นี้นะครับเราก็มาเล่นวิเชอร์กันยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่นเอาฮาเกมมิ่งนะครับหลังจากตามหาแพะและยำไปแล้วนะเราก็จะไปตีบอลชิงกันเป็นเด็กที่ถูกคำสาปนะครับเป็นเด็กที่เด็กแท้งอะนะแล้วเป็นผีอะไรประมาณนั้นไปตีกันเถอะละเอาแล้ววาร์ปไปน่าจะได้อยู่นะไปเราวาร์ปไปดีกว่าใช้ความรวดเร็วมาแล้วพอเหรอลอยนะอุ้ยมันไฟไหม้วะนะโอ้ยเหี้ยไฟไหม้รีบเข้าไปดูดิเกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะกำลังรีบเข้าไปดูฝนตกจะไฟไหม้เฮียกูมาแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมไฟไหม้โอ้โหอะไรวะโอ้โหมาเยอะกว่าที่คิดนะเนี่ย Oswin, where's Oswin? Anyone seen him? Believe I saw him heading to the stable. What? Fire. You blind? Nobody willing to put it out? Ain't that simple. Most are afraid. Baron flies into a rage. He takes no prisoners. My brother's in the stable. We've got to save him. He'll burn alive. Him and the horses. เดี๋ยวช่วยก็ได้ I can do. เยอะคนดีแล้วกู Quick! เฮียไฟมันไหม้ให้กูไปช่วยเอาทางไหนดีวะเอาทางบันไดนี่แล้วกัน Damn it! Lots of smoke. Gotta hurry. ไปไงอะเจอแล้ว Over here! Can't get out! Roof's collapsed! Coming to get you. ไอ้เฮียกูตายปะเนี่ยออกไหนวะหายตายเนี่ยออกไหนวะเนี่ยออกไงอะโอ้ยเหี้ยเกือบตาย We've a hero in our midst. You've earned yourself a barrel of Lyrian. I know your wife miscarried. Was that before or after you beat her to a pulp? Oh? The fuck are you suggesting? Don't play me for a fool. You'd been beating them for years. Finally, they'd had enough and fled. Sound about right? เอ้าเมาเหรอเมาก็ They ran from you, didn't they? เมาก็ไปสงบไอ้เหี้ยแม่งโหดว่ะอะไรวะเมาเหรอไอ้สัตว์เมาเหรอคุยอะไรอ่ะเมาโดนกูชกตลกไปห่างยังถึงเจ้าเมืองไอ้เฮียวิเชอร์ก็โหดเกินจับเจ้าเมืองมากระทืบกูเลยอย่างชอบไม่มีใครกล้ายุ่งนะครับแต่พี่พระเอกเราจับเจ้าเมืองมากระทืบ Sit down. สั่งด้วย You beat them. I never laid a finger on Tamara. Not once. And on Anna. That's another story. She always knew how to spark my ire. Your wife. How'd she make you angry? Too much salt in the soup? Socks never darned? 20 years we've known each other. She's seen me drunk and sober. She was there to greet me when I returned the victor. She was there to patch me up in defeat. Like no other,
She knew where to press, where to pinch, so it would hurt. You beat her? For that? For criticizing you? Oh, Witcher, you haven't a clue, have you? Well, perhaps I shall tell you about it one day. เอ้า One day, but not today. เดี๋ยวเจ้าเมือง You knew they had run away from the start. Yes, I knew. เอาแล้วให้กูไปสืบหาพ่อมั Why น didn't you tell me? Wasted my time. นี่เดี๋ยวก็ฟันหัวขาด Say I'd said I had troubles, couldn't control my wife. มองไงแล้วกูกระทืบมึงไปแล้วเนี่ย What kind of หน้า flash ช้ prick would you take me for? อันนี้แล้วกัน Tell Feel, me everything feel. you remember about the day they fled. The truth this time. I'd been soaking myself 3 days straight. Anna came to me, said they were leaving. อ๋อคือนางจะไป I อยู่แล้ว begged them to stay. She refused to hear it. ไอ้นี่ I คนเขาจะ tried ไป to stop her. She wriggled like an eel. We struggled. She fell. Last blasted thing I remember. Woke up in the morn, breeches heavy with my own piss. A large bump on my head. Sadly, they were gone. ก็คือในห้องที่มันทะเลาะกันนั่นมันก็คือ Know what that's ตัวมันนั่นแห like, ละ Witcher? No. How the fuck could you? I was left with nothing. Nothing. Only the bottle. แย่เกิดอะไรขึ้นล่ะ What happened next? Next. It only got worse. I awoke at sunset, not knowing how many days had passed. Thought it was all a ploughing, drunken nightmare. And then I went to the bedchamber, but Anna was not there. อ๋อมันจำไม่ได้ว่ามันทำอะไรลงไปแอนนามันเลยแท้งแน่เลย I knew. She Yeah. miscarried. My breath short, my throat locked. I neared the bed and saw it. It lay there, a tiny thing, defenseless, on bloodied sheets, dead. And it was my doing. แสดงว่ามันซ้อมแอนนาหนักมาก Seen a lot of dead in my time, but that must have been hard. Unspeakably so. My legs gave out. I saw fields of corpses at Sodden. Saw witches burn in Maribor. But compared to this, all that was a rabbit's prick alongside a great oak. And the guilt is all mine. We don't know that yet. The amulet Anna wore could be linked somehow. Maybe the fact that she lost it. What did you do with the child? Wrapped it in a clean sheet and buried it. Just like that? Damn you! I gave no thought to a funeral. It was a horror. I wanted it to end. That child had been my dream. I told Anna, the little one, our little one, to make things right. Yet she died before she could be born. มันเลยก็กลายเป็นเด็ก Understand, คำสาป Witcher? My child was dead. ตั้งติไว้ Get hold of yourself. Men like you, when they break down, look downright pathetic. You're a heartless bastard. เอ้า Mutations worked then. But here's the good news. Your dead child might help us find the one who's still alive. And your wife. What? How? Sometimes miscarried fetuses, if they don't get a proper burial, turn into botchlings. เป็นบอทชิ่งเดี๋ยวภาค Fucking พาร์ทนี้เราจะไป what? ตีแม่งต้องรู้หรอก Details you don't need to know. There's a bond of blood between this creature and your wife and daughter. I can use that bond to find them. How? One of two ways. Legends claim you can bury a botchling under the family's threshold, perform a ritual, and turn it into a lubberkin. แต่คือ That's เรา a ไปคิด sort ว่า of hob, a guardian spirit that could lead me to your family. And the other way? We kill it and draw some blood. Take that to the Peller and he does the rest. Do not kill my child. It's suffered enough already. Lift the curse that it may ให้เลือก finally สอง rest ทาง in peace.
ไอ้นี่ก็บอกว่าอย่าฆ่าเลยงั้น Whatever we do, we gotta find the งั้นไม่ botchling ฆ่าก็ได้ first. I'll show you where I buried her, and I'll dig the grave at my threshold. If it turns out we can't transform the botchling into a lubberkin, they can ต้องเปลี่ยน bury ให้ us เป็น in ระเบิด it. ทิน Handy either way. ไปลุย The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight at midnight. Then wait here with me. Near midnight, I'll take you to where I buried her. Get word to ที่ the เก็บไป common เจอไอ้ folk. เหี้ย Ought to stay ไอ้ in เหี้ย their คน homes ส่งแล้วน่า tonight and รำ draw คาญ a แม่ง line of เกลียดไหม salt outside their doors. ก็ใช้วิธีไม่ฆ่าแล้วกันแล้วก็เขาไม่อยากให้ฆ่าด้วยไอ้บาลอนเราก็เป็นคนดี Do I นะ take a เราเล่นเป็นคน shovel ดีนะพักนี้ to dig up the grave? Take it. You'll need it, but not for that. ไปลุย A bit further. Follow me. You give the child a name? No. Why would we? Mistake. Names are powerful seals. เอาไม่ตั้งชื่อซะด้วย Here's the spot. Chose a lovely spot. Damn it, will you relent? I'm ploughing now I've done wrong. เออ Good เย็นๆด่าเขาอยู่ได้ Grave's พระ dug เอก up กู and empty. What's that mean? Botchling's on the prowl. ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้ย Look. ยี่เปลี่ยนมันให้เป็นระเบิดขึ้น Take สิ it in your arms, quick. And if it goes Garrity, it'll bite us in the arse before we know it. Keep screaming and it will turn rabid. It's calm for now. Bloody hell. What happens when it gets ploughing restless? It'll bite through your jugular and you'll bleed to death before I can help. Tell me if it starts wriggling. I'll calm it with magic. เปลี่ยนเป็นระเบิดขึ้นนี่แม่งยาก Take it นะ in ผม your บอก arms. ตีแม่งอะจบๆแต่มันพอตีเสร็จต้องไปหาไอ้เหี้ยคนทรงอีกผมรำคาญก็เลยเลือกวิธีนี้นะ Merciful gods. อันนี้ผมไม่สปอยนะเพราะว่ามันก็บอกว่าถ้าทำแบบนั้นมันจะต้องไปหาคนส่งเพื่อจะตามหาลูกเมียย้ายหน้าตาน่าเกลียดใช้ Back to the fortress. ใช้ไอ้นี่นะเอ็กซี่นะเพื่อจะสะกดมัน With this? As I recall, you were the one wanted to test the old legends, change it into a lubberkin. Oh, fuck. ไปจากที่นี่กันตามมาเดินหน่อยลูกโอ้โหดูมันถือไอ้เหี้ยตามมาไอ้อ้วนบาลอนHungry specters. ด้วย Botchling's set to track them. Do something. เหี้ยโคตรยากกูต้องสะกดไอ้นั่นต้องตีทีอีกมาหลายตัวมันมาเรื่อยๆวะเดี๋ยวต้องใช้เอ็กซี่วะเห็นได้เลยจะต้องตีให้หมดมั้ง This take me. It's writhing something fierce. ทำอะไรก็เอ็กซี่แล้วนี่ไง Calming something. เออ Quiet now. สวยเอ้ยแอปเปิลจุ้ยไป But what do you want to do with it? Me? Nothing. If
This is your job. Told you, gotta bury it under the threshold. If the tales are true, by tomorrow it'll be a lubberkin. From then on, it'll watch over your house and help me find your family. ไปกูมันถือดิเที่ยวกูหาถือแบบรังเกียจ รูปมึงนะเว้ยมันเป็นผีไปแล้วดิไม่ต้องเดินไกลไหมเนี่ยไปละ More coming. Need to hurry. On with it. I'll not wait till they devours. ไม่ใช่โอ้ยเลือดตาโอ้ยโคตรเยอะโอ้ยแม่งว้ามาตกไปบอกกดปืนอีกหนึ่งใจเย็นกินเอามาเปิ้ลไปด้วยระหว่างแม่งโหแล้วแม่งเศษโคตรเยอะเลยครับเย็นๆนะแล้วก็ใช้เอ็กซี่กดไอ้เหี้ยเด็ก Like a daft eel. I cannot hold it. สงบสักทีWorked. It stopped. ป่วยกูจะตายมีไก่ไหมเนี่ย Chosen a name? No. So think of one. It's important. It's a girl. What would Anna have named her? นั่นผู้หญิงเหรอ ไหนดูดิโอ้โหตายแล้วหน้าตาไอ้เหี้ยสักทีทำกูเกือบตาย What now? อย่า Repeat after me. By the powers of earth and sky. By the powers of earth and sky. By the world that was to be your home. By the world that was to be your home. Forgive me, you who came, but who I did not embrace. Forgive me. You who came, but who I did not embrace. น่าสงสาร I name thee, say her name, and embrace thee as my daughter. I name thee Daya, and embrace thee as my daughter. ได้ผล Good. Now bury the body. เศร้ามึงขี้เมาโมโหร้ายพี่งอกก็เศร้าเหมือนกันมีคนเล่นดอต้าโททุกตึ้ง What now? In 1 day's time, Dea should turn into a lubberkin. I'll stay here and wait. You go home. I'll wait with you. Out of the question. But that's my child. Hmm? And the guilt, the ทำไม responsibility ไม่ให้รอล่ะ for this lies with me. Time for parental impulses? It's long past. Besides, nothing else you can do here. ไป But No อ้วน buts. Just Witcher's work left to do do. here. Gotta wait a day and a night for the botchling to turn into a lubberkin. That's it. เดี๋ยวกูจัดการเองมึงอ่ะ Go home. And try not to drink yourself stupid again. เลิกเล่าได้แล้วไอ้ควายโอเคเดี๋ยวผมต้องรอนะรอไอ้เหี้ยนี่1 วัน 1 คืน
By blood's power, I summon you. นี่กูต้องสู้ใคร With วะ your เนี่ย name, I beseech you. อยากได้ Hear ดาบใหม่ my call and arise, Dea. มันไปทำเควสดาบก่อนได้ไหมมาสเตอร์บอมเมอร์รู้สึกตีเบามาแล้วว้า Lead me to those bound to you by blood. ไปอุ้ยไปอย่างนี้เลยเหรอรถแจ่มแล้วคนอื่นไม่เห็นเหรอวะนี่กูยังชอบมาแล้วครับ Ghostbuster ลอยได้ด้วยโคตรเท่พาไปหน่อยอยากไปเจออันนาใจจะขาด If it don't stop raining, my arse will rot off. Let me live. ไกลจังวะ You. ดูเหี้ยอะไรนี่ก็ฆ่าทิ้งเอาพากูมาเจอพวกปีศาจอีกอย่าทำร้ายกันเลยตามไปเลยอีกไกลไหมเนี่ยลำบากคินน้องตรงไหนตรงนี้เหรอ Sure wasn't lavender they kept in there. Might be worth looking around though. กูชอบอ่ะโอ้น้องลอยน่ารักเหลือเกินไอ้เฮียน่ารักไอ้เฮียอะไรสักกูต้องทำอะไรเลยสำรวจพื้นที่อะไรอ่ะ Clothing. They change in here. เปลี่ยนชุดตรงนี้อันนี้อะไรเนี่ย Horseshoe. No way a pitch burner could afford a horse. ก็คงเป็นนั่นแหละแต่ว่าชาวบ้านนี่มันจนจั Bracelet. ด One of them must have dropped it. Both were here. I'm going the right way. อ๋อเขามาถึงอยู่ที่นี่ก่อนแล้วไงต่อพี่ Wants to show me something more. ไหนกันแล้วมึงไม่พาไปเลยวะไอเด็กเปรต โอ้แล้วเดินโคตรไกลเลยครับพี่ไอสัตว์คือมายืดเวลาให้เกมนี้มันเล่นได้นานขึ้นใช่ไหมสมจริงไงสมจริงจะไปตามหาเมียคนอื่นเอาเฮ้ยหยุดเฉยหยุดไหมอ่ะอ๋อกูเดินเร็วเกินไม่ตีกูจะทำเฟสไม่ยุ่งกับโกรกูถามจริงกูต้องตีใช่ไหม Macrophages had a field day. กู Still worth a closer look. Should examine that horse carcass. มีตัวนี่อะไรวะเนี่ยมันมีหลายตัวแล้วครับโอ้มันจะระเบิดตัวเองตุ้ม Let's dance. มาอีกแล้วโอ้ยเหี้ยมีกี่ตัววะเนี่ยมาตัวเองมาซะโดนเพื่อนมึงไปด้วยเรียบร้อยคอมโบปะพ่อมึงไม่ทำจะหมดวะเผาแม่งดิวะเผาไปถามจริงมันมาเรื่อยๆเลยวะ Stench. ว้าจะตายแล้วมาตัวเองควายเฮียจัดการได้หมดแล้ว
กูเป็น The Witcher แล้วนี่คือจะให้กูทำอะไรอ๋อ What do we have here? มาหัวขาดตำรวจไปอีกBones have been here a while. Chewed on the saddle. Necrophages will eat anything these days. ก็มีโคตรเยอะเลยพี่เกือบ7 ตัวไอ้เหี้ย Giant claws. Wasn't a necrophage made these marks. Horseshoes missing. Is this the animal that lost one in the smokehouse? โคตรอันตรายนะออกมาข้างนอกประเทศเหี้ยนี่ Head torn clear off. Takes incredible strength. ตัวอะไรกันสรุป Must have been attacked by a powerful beast. Surprised him. Hope they got away. Trail goes on. Good thing it doesn't end here. ไปต่อไอเด็กผีแล้วก็โทษไอเด็กผีผากให้กูเดินได้สะดวกเถอะโหแล้วเยอะด้วยไอเด็กผีนี่มึงพากูมาตายไปเนี่ยเฮียนี่ยังตามอยู่เหรอตามได้แล้วให้กูสู้อย่างเดียวเลยเด็กผีบ้านนี้ A fisherman's hut. Seems she wants me to take a closer look. ทำไมบ้านนี้มันทำไม Who's that? Other room. Go on now. What you seek here, sir? Our hut's out of the way. Woeful. We has nothing. We knows nothing. Just need information. Looking for 2 women, the Bloody Baron's wife and daughter. Not a soul have been here, sir. Sure? Not even passing through? Daughter's medium height, about 20. Her mother's thin, about ตัวมันตอ 40. แหล Seen them? That sir came at night, right, Mummy? อ้าว Quiet, boy. I want to help that woman. She could be in danger. Young and seen no one, my lord. He's a kiddie. Must have dreamt it. I want to บอกมา hear เถอ this ะ dream then. เรา So kid, ไม่ทำอะไรหร who อก did you see? Who came here? Pappy brought her at night. The lady does the medicines. She was all afeared. Talked about an awful monster. Said she had to go back. Don't know where to. Mummy and Pappy cheered her up. Gave her clothes. Hers were เล่าหมด ragged. เล่าหมด ไอเด็ก Where'd the เหี้ย girl go? พ่อแม่บอก Your ถ่าย son หัว said enough. No point in playing dumb anymore. Sorry, sir. But you don't look like one of our father's men. Because I'm not. I'm looking for Tamara and her mother. I need to know if they're alive and safe. Tamara is high. She's to my brother's place in Oxenford. But Mrs. Anna, that's another tale. ลูกอยู่ที่ Any ลูก word's สบายแล้ว better than to crow's perch with a baron. Why? แต่แอนนาไปไหนไม่รู้ Cause he beat her, sir. Beat Mrs. Anna, I mean. Everyone knew, but not a one lifted a finger for to แสด stop งว่าชาว him. บ้านนี่ดีนะ ก็คือช่วยเหลือ What happened to Tamara's mother? Twere like this. I was awaiting in the old smokehouse. เรื่องมันเป็นอย่างนี้ Cold คิดถึง as hell and ไอ so แอนแมน dark. เลย Couldn't ไอ้ see เหี้ย past 2 elves in front of you. Moon had risen high, and still they hadn't come. Began to fear some demon had snatched them. But finally they came forth, and we sets off towards the river. Suddenly, out of nowhere, a gale arose. Thought it'd tear my head off. โอ้เล่า And those damn เล่าอะไรเนี่ยพอแล้ว Mrs. Anna screamed, bent over into herself. Tamara knelt down, gripped her arms. 'Twere then I saw it. อยู่ดีๆแอนนา Fiery มัน marks on her hand. มันมีตาประทับขึ้นมาที่มือนะน่าจะไปทำสัญญาอะไรกับพวกปีศาจไปหรือเปล่า What marks? These, well, แสดงว่าแอนนาก่อน burned on ก่อนมาเจอบาลอน with ไม่ hot ต้อง on ต้อง the ไปทำสัญญา palms อะไรกับใครมาแน่ inside. Burned? Fuck me, I'm Like a watching. cattle brand? Aye, though these wasn't black scars scabbed over. They's hot and glowing, as if they burned with raw fire. Why help them at all? You risked a lot. นี่ถ้าเกิดเป็นคนของบาลอนนี่ตายไปแล้วนะ Owed Miss Tamara. เป็นหนี้ Three ของคุณหนู moons ธรรม past, รา the fever gripped my boy.
We thought he was done for. Me. แสดงว่าคุณหนูธรรมราชเนี่ยแบบเหมือน I'd have never เรียนพวก dared หมอ to มาอะ have. ไรอย่างเงี้ย But my missus told me a time of war and contempt's come. โอ้ย A ก็มี time ก็เด็ด of อยู่ folk เด้อ gone wrong. We needs to repay good with good. Who stands by idly does evil as if. Married a wise woman. อืม Crying shame we couldn't save Mrs. Anna in the end. แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ Fine. What happened next? Grew even darker. Seemed someone had put out the stars. ยัง Crickets แม่ง all เล่า went อย่างใน broke นิยาย out in a cold sweat, and before I could catch my breath, a beast jumped out of the woods. อ๋อมันมี big พวก as สั a ตว์ barn สัต with ว์ร้ายออกมา horns and 2 burning coals for eyes. I thought I was done for. Beast attacked Mrs. Anna's เนี่ย horse, ก ripped ระ its ชาก head off, ม้าขาด carried หั her ว off ขาด into the สัตว์ woods. ร้ายอะ Our ตัวเฮียอะไรวะ horses, mine and Miss Tamara's, got spooked and tore ว่า off เราต้องได้ไปตี willy-nilly. มัน For the only reason we escaped. The พยัก miss หน้าด้วยห wanted นู to go back for her mother. พยักหน้าด้วยเด็ก But my wife pleaded, said she'd die out there alone. Miss Tamara agreed not to go. อ๋อเขาแยกกันตรงนี้ โอเค thank you เว้ย รู้ข้อมูลแล้วไอ้เฮีย Thanks for your help. จะได้ไปตามหาแอนนา She'll be all right in the end, won't she? I'll do what I can to see that she is. เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวเราไปหาธรรมาล่าก่อนดีกว่าผมว่า เพราะว่าชัวร์แล้วว่าอยู่ไหน นะไล่เด็กผีนี่ยังไง So here our paths diverge. Thank you, Dea. Go in peace. ไปหมดประโยชน์แล้วมึงไอ้ผีเด็ดไปแล้ว ลากก่อนไอ้เด็กผี เฮียกูเลยอย่างชอบ โอเค เดี๋ยวเราไปหาธรรมาล่ากันนะ แล้วก็เดี๋ยวจบที่ธรรมาล่าแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินแอนนา แล้วก็ไปคุยกับบารอนก็น่าจะเป็นพาร์ทหน้าจะได้รู้เรื่องราวสักทีนะว่าสรุปแอนนามันไปไหนวะธรรมาล่าคือมึงอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหแล้วอยู่โคตรจะไกลเอ้ยผมยังไม่ได้เข้าเมืองนี้เลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหตายงั้นต้องไปเริ่มที่แฮงแมนทีเนาะผมไปนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ว้าไปแฮงแมนทีนี้ดีกว่า Come on. ไปตึกตักตึกตักตึกตักจำได้ว่าเมืองนั้นมันรู้สึกว่ามันต้องใช้บัตรที่อะไรไม่รู้ด้วยมันเข้าไม่ได้นะแล้วพากูมาสักไกลหนีมาสักไกลเลยไอแอนนาแล้วไอสัตว์ร้ายนะมันคือตัวไหนวะอย่าให้กูเจอนะยัดแม่มึงอาจทำร้ายครอบครัวบารอนกูหรือว่าฆ่าทิ้งเลยแค่ผี4-5 ตัวจะแพ้แล้วนะ เดี๋ยวผมต้องไปหาดาบมาใหม่ตอนใช้ดาบแบบตะกาดเปลี่ยนดาบไปเพื่อความเท่ Go, go. เนี่ยไปมีเควสอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกันไปนี่ก่อนวาร์ปใกล้สุดน่าจะเป็นนี่นะวันนี้ดีกว่าแล้วก็บุกเอาม้ามาให้คุณเดินหรือไงเบียร์ม้าอยู่ข้างนอกตาคุณจะไหล Come on. โอ้ยตกเขาตายปะเนี่ยป่วยที่อะไรล่ะม้ากูเป็นมาตัดไปเข้าเมืองกันดีกว่าอ๋อลืมไปผมรู้แล้วผมต้องไปคุยกับบารอนก่อนไปเพราะว่าคือผมยังเข้าเมืองไม่ได้นะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะนี่ไงเควสมันพาไปหาบารอนมาดิงั้นต้องไปคุยกับบารอนก่อนเดี๋ยวกูก็ขับมาละคุยกับบารอนมันจะให้ตาประทับเข้าเมืองนะถ้าผมจำไม่ผิดไม่งั้นถ้าเกิดไปถึงเมืองเลยมันจะเสียเวลาเพราะว่ามันจะไล่ไม่ให้เราเข้าไปต้องไปทำเควสอะไรสักอย่างไม่รู้ผมว่าไปเอาตาประทับที่บารอนก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปหาป้ายวาร์ปเราไปหาบารอนก็น่าจะเป็นเหมือนแบบประมาณว่าบอกเบาะแสนะบอกเบาะแสมากขึ้นนี่มันมีเควสตรงนั้นด้วยเดี๋ยวผมต้องไปรับซะหน่อยแล้ววะไปทางไหนหันหลังกลับดูไหนวะ
แล้วทำไมมันถึงมีไอ้ตัวพวกนี้มันอยู่ตรงนี้ได้วะเนี่ยฆ่าแม่งเลยแล้วกันไม่ไหวแล้วไอ้พวกนี้มันแพ้ไฟแน่อะไรเนี่ยถ้าแพ้ไฟมันจะโดนเผาแล้วมันจะแบบมันจะเจ็บปวดทรมานโหแรงนะเห็นไหมเล่นดีๆกันตัวเคียไฟไหลไปมีเควสอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้สวัสดี Stand and duel. อ้าว I challenge you. อะไรวะ Boots a bit big, maybe? Halt, I say. I am Ronvid of the Small Marsh, bound by a sacred oath. อะไรวะ Oh, that's rough. My sympathies. To honor Maid Bilberry, fairest of all maids I know, by dueling 100 knights to the death. โอ้ต้องตายเลยเหรอ Draw your sword post haste. ไอ้เฮียมึงฆ่าคนมา99คนเลยเหรอวะ After you. โคตรเฮียเลยอ่ะงั้นกูฆ่ามึงให้แล้วกันไอ้สัต At ว์ your service. ไม่ไหวแล้วมึงมัน Let's ร้าย get เกิน this over with. มึงฆ่าคนมา99คนโอ้กูโกงอ่ะไหนบอกว่าจนถึงแก่ความตายไงไอ้เฮีย Not enough. Yes, luck stood with you. อันจะมีครั้งหน้าอีก Next time we meet. เดี๋ยวบอกฟันมันถึงทางตายไงครั้งหน้ากูจะฆ่ามึงนะ Challenge me again. Raise your hand. Draw your sword. Look at me the wrong way, and I'll kill you. You so sure of that? ทีโคตรปากดี Yes. We shall see. ได้มานะมาให้จริงนะไอ้สัตว์มันต้องตีน เฮียแม่งควรตีนจริงไอ้นี่ป้าไปหาบาลอนกันดีกว่าบาลอนอ้วนดำไม่ดำนะแม่งชกแรงนะบาลอนตอนต่อยกันนี่แม่งชกโคตรแรงเดี๋ยวผมต้องทำเควสไอ้นี่และรับเควสตีบวกไม่งั้นตอนนี้ดาบมันโคตรกากเลยจะมีเควส Master of Armor บางที่มันได้เกาะกับดาบเทพๆอยู่นะผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่าคนนี้แหละไม่ใช่คนนี้ How may I assist? แล้วก็รับเควสมานี่ไง Looking for someone who can craft. Well, I've been at it 20 years. You wish. Don't listen to her. She's been sore lately, snorting every chance she gets. So, what kind of armor are we talking about? Light, but durable. Can't constrain movement, and I gotta be able to get in it without anybody's help. That all? Sure it shouldn't be self-cleaning. And how about it wipe your arse after you take a shite in the ชดกูไป bushes? อีกไอ้เตี้ย Comfortable, strong, and light will do just fine. Ought to know one thing when it comes to armor. If it's got to be durable, it Ow. can't be light. It ไม่ can. Just needs the proper tools to make it. Tools like the folk of Clan Tordaroth ทำ use. ได้เตี้ยมึงไม่รู้อะไร Joanna, I told you time and again to stay silent when I talk to customers. Shouldn't pester folk with those nonsense Skellige legends of yours. It ain't legend, and it ain't nonsense. My granddad would go to Unvik for his armour. Said Tordaroth folk made the best. Till last year, that is, when a giant ravaged their island. Inhabitants either ran off or died, but the forge should still be in one piece. ได้เลยครับ Worth สวย looking ด้วยนะเนี่ย into. คนนี้ Say I find the tools. Will you craft the armor for me? On condition you bring the tools. But only then. ไอ้เตี้ยนี่แม่งไม่รู้จริง These legends mention. Yes, north side of the isle. ได้ in a เดี๋ยวไปจัดการให้อย่าลืม Look นะ for the tools ทำให้ next กูด้วย time นะ I'm in Skellige. Take care now. รู้สึกว่าไอ้ผู้หญิงนี้น่าจะรู้เยอะกว่า How can I help? มีเควสไหมไม่มีไง What do you say? มีร้านขายของไหมไอ้นี่มันชุดไอ้เฮียนั่นนี่หว่าขายแม่งไม่มีอะไรแจ่มๆเลยวะเฮ้ยมีกางเกงอยู่นะใส่ไปก่อนน่าจะได้อยู่บวก9จะได้อึดขึ้นหน่อยนะโดนอะไรก็ตายเก็บที่ผ่านตอนนี้ Take care now. โอเคเดี๋ยวผมใส่กางเกงก่อนนะโตอยู่ตอนนี้ไม่โอ้โหเป้าตรงว่ะไอ้งอกเป้าตรงแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาโอเค
อุ้ยผมมีดาบใหม่ก็เพิ่งเห็นนี่โดนที่อะไรนี่ดาบใหม่คือเป็นที่อะไรอะบั๊กเหรอวะหรือว่าคีย์บอร์ดผมมันหลอนได้บาทใหม่แล้วอุ้ยบวกตั้ง9เนี่ยโอ้โหแต่ทำไมมันแตกขนาดนั้นวะซ่อมก่อนแล้วกันเนี่ยต้องซ่อมของแล้วนะเกมนี้เป็นระบบซ่อมของอ๋อไอ้นี่ยังเป็นลูกมืออยู่นะยังคุยเรื่องตีบวกไม่ได้งั้นเดี๋ยวคุยกับไอเตี้ยก่อนไอเตี้ยไปไหนล่ะอ้าวไปไหนแล้ววะพี่เตี้ยหายไปแล้วอ๋ออยู่นี่ไอ้เหี้ยมึงไปไหนวะเมื่อกี้ปิกขี้อ่ะขอซ่อมไอเทมหน่อยครับซ่อมไอเทมหน่อยครับรู้แล้วครับไม่ต้องสอนครับเดี๋ยวนะซ่อม114โอเค thank you นะไปเดี๋ยวผมไปหาบาลอนต่อละนอกเรื่องไปนานเลยเขาเรื่องเลยใครวะ Stable hand pulled you out of the fire อ๋อเราช่วยมาโว้ยมีของรางวัลให้ด้วยเป็นสิวแล้วนะให้20 คอยอ่ะไอ้เหี้ยแต่กูซับอาวุธเป็น100เลยนะพี่จนจัดเลยอะไรในเมืองนี้เขามีแต่คนจนๆนะเป็นสงครามไงคนรวยๆก็จะมีแค่พวกนักล่ากับพวกเจ้าเมืองเท่านั้นแหละ A word, please. อะไรกัน What is it? That night when the Baron ordered everyone to lock their doors, stay inside. What did you and the Baron do? Gotta ask the Baron about that. Speaking of which, know where he is? Garden. Spends a lot of time sitting there of late. Drunk. No. Don't drink, don't eat. Just sits. เป็นไรวะซึมเศร้าอีกนี่อารมณ์หลากหลายแล้วกัน There you are. See the hollyhock there? The violet blooms. ผอมขึ้นไหม Brought the plants here ไม่ผอม from ขึ้น there. Anna had read some story. Insisted on having them. Spent hours. เปลี่ยนชุดบ้างก็ได้นะมันจะสมจริงขึ้นอีกนิดนึงนะถ้าเกมมันทำแบบอันนี้เป็นชุดนี้แม่งอันนี้ชุดพร้อมรบตลอดเลย Birds of paradise in Zerikania. But Tamara called them dragons of paradise. ดูแล้วแพมเยอะ Damn shame I'll never learn which blooms would please Daya most. ผมกำลังเศร้าเรื่อง Though it's good to know ได her อาตาย spirit's อยู่ free. แต่อย่างน้อยก็ไม่นี่มากไงเพราะเราไม่ได้ฆ่าไง Got some information about your family. You've learned something? สืบได้แล้วเว้ย Well, let's go inside. It's a bit chilly out. ลุกเลยเลิกเหม่อเลยพอได้เรื่องครอบครัวเลิกเหม่อเลยพี่แก Any news for me? Your daughter's in Oxenford. What the blazes? Is she all right? In good health? Safe? Why haven't you brought her back? ใจเย็น Never offered to do that. How do you know she's safe? You see her at least? No, but I talked to the man who helped her escape and then took her in. Tamara is safe and sound. From what I gathered, she has no desire to see you again, no intention to return. I shan't trust some peasant dolt. I shan't trust whoever it is helped her. เดี๋ยวไปดูให้ก็ได้ไอ้เหี้ยนี่ Go to her. You must be sure. See her yourself. I shan't believe anyone else. ก็ได้ That much I can. I'm grateful. Take this. Call it enticement, and this might prove useful. เนี่ยต้องไปเอาจดหมายมันจะได้ A เข้าไปใน letter เมือ of งได้ safe conduct. Ever since the Redanians took hold of the Pontard Delta, they made it damned hard to get. ไม่งั้นจะเข้าโนวิกาดไม่ได้นะต้องมีจดหมายเลยก่อน Very well. You were to find them both. What of Anna? Learned anything? Nothing yet, but I'm on her trail. Well, what are you waiting for? For ตัก you to จัง tell เลย me about Siri, like we agreed. เล่าเรื่องซีรีส์มา Fine. The word once given. เรามาซะ When Siri was on the mend, we took her out on a hunt. Thought a bit of galloping would warm up her limbs, gone stiff from ไป so much ย้อนไป bed rest. เล่นซีรีส์บ้างเดี๋ยวปิดไปที่พาร์ทซีรีส์พาร์ทหน้าบรรลุยเล่นซีรีส์กัน แล้วก็ไปตามหาธรรมล่า Pure กับ luck อ in ง the นาต่อ flesh. To hunt down a wild boar that Okay. size. Why, worthy of one of King Foltest's feasts. เดี๋ยวนะยังตัดไม่ได้เพราะว่ามันยังเซฟไม่ได้ เอาให้มัน
อันนี้ย้อนแล้วนะย้อนแล้ว Steady, come. Our haunt should be yours as I see it. Oh, you're done well, lass. Not bad. Not bad at all. But who goes boar hunting with a sword? No bow at hand, no spear. อ๋อสิริ My sword ล่า was ห all มู I ป่า had. มานะดูดิดูหมู Well, you brandished หมู it ภาพยังแตก beautifully. Where'd they teach you that, anyway? ก็เรียนรู้ไปตามทางอะนะอย่าไปบอกมัน A มาก little here, a little there. Not surprising, given you wander the world alone. Not alone no more. She's in the company now. That's right. You're a member of the company. We're drinking together, killed a wild boar as a pack, you เอ้ย might ถามซอก say. แซกไว้พวกนี้ But we've ถาม no ซอกแซก notion how you arrived here. A woman in a man's garb, razor on her back. Who exactly are you? You a mercenary? เป็นวิเชอร์น่ะ A witcher. Though not entirely. I never went through the mutations. A witcher? So apart from the swordplay, what, you know potions and all that? Not so much. A bit. Because you see, ไม่ค่อย at times I get this ไม่ค่อยอ่านหนังสือ notion back มัว here. แต่ Shut it, Pandam. Evelyn. Nobody cares about your backside. A woman could swing a sword. I've knowed one. But never seen a lady mount anything but a cock proper. All tipsy on horseback. Nothing strange on account they bloody mount them sideways. ขี่ม้ามันจะไปหันข้างได้ไงวะ Perhaps you'd care to wager. Think you can outrun me on an horse? Naturally. เนี่ยเดี๋ยวต้องแข่งม้ากันหน่อยแล้ว Black mare. The one in the stable. Oh, that won't do at all. What problem That's an awfully gloomy face. Too much of a coward to race a woman? The horse is mine. ของเจ้าเมือง To race the Baron himself. I'd consider it an honor. เฮียเดี๋ยวแข่งกับบาลอนแทน Oh, that'd be a sight to behold. Would it ever? Done. But if I win, I take your sword. Agreed. I'm Oh, not chào đạp drinking đấy à? anymore this night. You'll want your head about you. We start at daybreak. แจ่มมะได้แข่งกับบาลอนละแล้วก็ได้ม้าดำแล้วต้องชนะอยู่แล้วปะ เพราะเราเป็นตัวเอกของเรื่องเดี๋ยวนะมันเซฟได้เปล่าวะเฮียคือกะจะไม่ให้กูตัดคลิปเลย Day dawn. ได้แข่งเลยเหรอเซฟได้ไหม Chop! คลิปมันยาวไปแล้วเซฟได้อยู่โอเคคลิปหน้าเดี๋ยวมาแข่งม้ากันเฮ้ยไปแล้วสวัสดีครับขอบคุณที่กดไลค์กดติดตาม